Dan adong lobi siat tulu tahu bubar. Alaniaha. Alana gudang mengalu-alu tu makna. Ro makna dia pini. Isom maho ninna muse. Marso waliban. Anggona huboto po dan nina tua-tua. Moloro anak ko na nang mardonga saribe tu bagas na ipaula gue mulak ko buru tu bagas. Ido po da. Molo adong na kandas akka anak kota mardonga saribe so tung gabe dohot kita sebenarnya kita juga punya andil untuk membuat mereka cerai. Keluarga siahan nunga dipilih kamu buru muna gabe naposo ni debata. Keluarga si galingging nunga dipilih kamu anak muna gabe naposo ni debata. Jalanunga di bagasa partikia sadario nasida mardonga saribe tanya kok kamu mah nasida. Tanya kok kamu mah hanya doa. Taringot tu songo dia par saripeon nasida pasah tamu tu adopan ni debata marhiti tangyang muna. Unak pola gudang atoi benang. Pola tangyak ko mamang. Unak pola gudang atoi nang. Guru haro tayo mah. Stopul. Oh sama. Kenapa enggak kau panggil udah emangku? Unak pola gudang hatai buru tepul. Ijabu be buru tepul dong. Ini buru tepul ini agak banyak sikit apa ya? Yang di rumah kalau kita enggak rem dia harus banyak close-nya di rumah. Tapi baik. Dak pola. Holong dorham tu padita peranson ya. Aleng masih holong kalahina dua. Asa molo didok hata gugun mahata ni debata di bagasa kamu ikut tata bertabori noni ikom manok tongi mangula ikom manok tongi mangarajai roha pikiran. Manok tong mangarajai roha roha pikiranmu. Ada banyak. Kami lama konseling pastoral dengan beliau berdua ini ada banyak cita-cita kalian ke depan. Mau jadi ini, mau jadi ini. Imanian nanaing urupa muna keluarga siahan. Iman nanaing urupa muna keluarga si galingging. Doakanlah Tuhan akan menyertaimu. Molok pedidok boru apa? Boru siahan apa namanya? Siahan tiras. Ya, nggak usah kalau memang negatif itu nggak usah apa itu, nggak usah lakoni itu. Malulah kalau memang itu harus menjadi bagian dari yang tidak dibanggakan. Kami nabi tupulu, anggo dino nabi tupulu pangemorin nah. Ternyata duk tatilusuri pangemor pat copek dong. Makanya jangan lakoni itu. Ya nangya. Saya lihat kau selama ini bagus, berkomunikasi bagus. Setelah menikah juga nanti bagus lah. Ya. Molo sahala padita iko patudunomu mah. Padita. Inata ni padita, keluarga ni padita. Asalas rohani natoras, las rohani ruas ni huriang, nani hobasammu, jalalas rohani huriaon. Nah makobasi pardongan sari peomun. Nah padua hon didok maditur puhon masih ajaran jala masih paingotan di bagasan habisuhon dohot holong ni roha. Ido fungsi namar keluarga. Dan adong guru tahu namar keluarga. Molo ama saya holan naibana sidok natikos ngasalai. Ida hamu molo ama na jugal di jabu laos jugal lu sudi. Anak koni bejugal. Jadi akahita maon unak taba jugal. Lu maholat tikilaw mati jugal. Ido paddohan masih paingotan dohot masih ajaran. So tu ngadong ditongani keluarga guru dok. Alamat tanu macari holas syakir so sanibana hepeng rupani so tungga be holang guru dok nga. Doh par hepengo. Ada porsinya ibu. Nagudangan porsinya kaina laho paingot to nakama.
unang pabor suho ninna rupani. Pabor suho dihepeng doh ditikim. Nagodangan makana kainat tahun apa don kontrol don. Itu juga kau Frans. Kalau diingatkan dengar. Mau lo pajoluhu singok-singok naik suatu ngopsai itu nimu songoni. Alaikum adong nama si paingotan. Adong nama si ajaran. Hiri borohaku sahalak siya kamu nasi kola musik. Malang mabu S2 manang mabu S3. Alani kunang nama si ajaran. Ang masih paingotan ada berbagi tugas. Asa boy tulus ahananaing dituju. Kebersamaan itu bisa terwujud karena ada saling koreksi antara satu dengan yang lain. Tua kaina pe suatu ngadong da guru dok muinang. Alahamu mat sari rupani. Orang namangan do butuhan misonin hamu tua kamatai. Hargai mereka. Ang gosongoni apalagi kaina na maraha per 3-3. Alaibana mat sari do amatai laut cubuy be. Apalagi tiu idahas songoni orang namangan do tomar pura-pura bebem hamu. Hargai. Mulai paingot tamu kainang taringot tu bohado perdalanan ni gaya hidupmu ingot tamu maholongi rohana doi. Ayaw ko hamu kainay paluncas tutong. Kan nabirong gue bane ko bainon na ko namotar hiyebuhina. Alaide botar halakan. Ada na isunti isuntikon asa botar sudi buhinay. Laus duho ubu nga botar. Hape amat taidang lomorohana botar buhininat tay na naturalima inna rupani. Sekoni paksa. Mulai paingo amat tapi hamuna boto hamu majalah atusi hamu bagian ni holongi rohana doi. Ido hatani apostol Paulus tuhuria Kolose gugun hatani debata napaduahon masih ajarak kamu masih paingotak kamu karena setiap manusia sejatinya tidak sempurna selalu punya kesalahan dan keteledoran di dalam perjalanan kehidupan. Molong hahurangata taloas dikoreksi. Unang juga. Dangadong ina saya holan nasiula na tikos sudi. Mula pala manuci piring dok manucia manusia bi ipudi mangalopat. Laos holani memulai siap pudi saat tujuli patorak-torak. Naso di boto hamudo tanggurungnya kamatai di luar. Narodi bana tujabu sahirana tugus. Sahirana tugus ibana tujabu dangadok pola masalah di dahamu. Di luar banyak yang hina dia. Banyak yang menyepelekan dia. Banyak yang tidak peduli kepada dia. Laos Roma hamu tong musi dijabu, tong di palia hamu amat tamu. Buama na utuk suitor manikok doi. Masih ajaran, jala masih painota. Hamu na duang dia, saulak nari rentan do hitam. Balagi akka nasa profesio, rentan sekali kita. Maul masih ajaran, jadi masih painota. Najuk-juk tidak menggurui. Menahuruk nakin, Kristin, ingat sekali lagi. Kalau di tempat pelayanannya Frans, ingat kamu itu seorang istri pendeta. Buka label kependetaan. Sodung gabi suluh mabai tes ni halak moloro. Mabuan mabai rotina moloro. Perhaladuni huria. Molodangang roti garungi kolak. Baru Leo sebagai seorang istri. Olobor hato Frans tu ingana pakobasyon ni si Kristen ingok ma amat tani padita do hoisi. Buka label kependetaanmu, cuci piring, cuci galas, bain tes nita muena. Ini amang, silakan minum. Ido nama si ajaran, ido nama si paingotan di bagasan nima adong
roha nama siurupan inang dohot tamu amang hurian itu hatang na dua ima na boy tapasahat tarnumubi tu anak dohot boru ni huriata di hamuna keluarga besar Sigalingging dohot keluarga besar Siahan tung di bagasan las niroha mahamu di minggu-minggu advenon laho pawor haton anak dohot borumuna tu ulaon las niroha pasu-pasu pabagason di nasida tanya ko kamu mah saulak nari tanya ko kamu mah nasida buah kamu mah nasida di bagasat tangiang doa dan harapan orang tuanya kiranya itu menjadi bagian dari penyempurna sukacita pendeta Frans dan pendeta Kristen. Rumah tangga ni naposo ni debata ima rumah tangga manak pardongan saripeon nasay toktong mangasahon nasi do tolong ni rohani debata nasay toktong madok mulyate tu debata ala ibana do marmudu-mudu jala ibana madongani hut mamasu-masu narikot didiruin munabema sariho kamu idong ngulu niaka nasoporsia alain waing nunga dibuat kita tungulu manarihon narikot di dongata sarihom ma narikot di keluarga sarihom ma narikot di huriam nani hobasam jala sarihom ma narikot di Tuhani margogo mahamuna margogo mahitam nang sude keluarga besar Sigalingging dohok naniot tang munang keluarga besar Siahan dohok naniot tang munang huriata nadong nadi hobasi nasida nasian abbar halim adong do disotahin laksa do nasida nasian abbar halim marlas marohamuna kainang dohot tamu amang nani hobasan ni Pandita Frans dohot na hinubasan ni Pandita Kristin saluhu nama di bagasan roha mandok mulyati hitam sisada tangiang talopit tangata songonet demuna nakin dohot nanangid dehonomuna dope itulah doa-doa kita kepada Tuhan kiranya anak dohot boru ni debatam di bagasa partikianon manakasma di bagasan las ni roha asa di ujung ni turpuhon di dok edehok kamuma di debata edehok kamuma debata di bagasan rohamuna marroha hamoleation mengucap syukurlah kepada Tuhan atas segala kebaikan Tuhan di dalam perjalanan kehidupan kita berangkatlah raihlah kemenangan dan sukacita itu nikmatilah sukacita dari Tuhan pendeta Frans dan pendeta Kristen Tuhan bersamamu mertangi yang mahita mulia tema dihowali Tuhan Jehovah Tuhan nami marhiti Kristus Yesus dihatam naung saur tutonga-tonga nami pasu-pasu mahatami Tuhan asang giat naposom Pandita Frans dot Pandita Kristen gabi naposo nasa toktong makatidak ko dengan diwasam makamulatehon sa luhut asin ni roham dito ngani rumah tangga nasida muse dukosa di pasu-pasu ko nasida marhiti huriang pasu-pasu nasida jagai tuturi ajari jala manok tong nasida gugun hatami dito ngani keluarga nasida manok tong nasida masih ajaran jala masih paingotan jala manok tong nasida mandok mulia itu. Uwa kami mana keluarga Sigalingging dohot keluarga Siahan asa homa Tuhan nama nuturi nasida homa Tuhan nama gohilas niroha nasida sian nama meleho naka anak dohot boru nasida tu huriam laho mangula-ulau mu ditongani huriam satu partikian nomor las niroha nasida laho mangudur hon anak dohot boru ni huriami napi nalu mehom tutongani keluarga nasidang di bagasan las ni rohama nasidang nang manguduti ulaon sadarion olah di bagasa Kristus Yesus Tuhan nami amin.